Halo sahabat merpati, kali ini saya menemukan ikan yang sakit ya. Ini gejalanya seperti ini. Ini kayak pilek, banyak lendir di wajahnya. Ini sekarang mau kita cek dulu ini burungnya sakit apa. Untuk kondisi burung seperti ini ya. Ini burungnya nggak terlalu kurus, makannya juga masih mau. Ini tapi keluar lendir dan ada kayak kuning di hidungnya ini ya. Ini kita pisahkan dulu. Oke, ini ikan tadi. Setelah saya cek, ini hidungnya ada kayak lendir kuning. Ini matanya berair, ini biasanya kayak senot. Hidungnya ada kotoran kuning-kuning. Oke, pertama kita bersihkan dulu ini burungnya. Kita bersihkan ini ya lendir-lendirnya, ini yang ada di badan. Ini di hidungnya ini ya, ada kayak ingusnya, ini harus dibersihkan. Ini lendirnya juga ke mata. Dan setelah itu kita bersihkan dalamnya pakai, biasanya saya menggunakan bulu ya, bulu merpati. Kita korok dulu. Biasanya nanti ada lendirnya. Dan biasanya ada lendir di ini saluran yang masuk ke hidung. Biasanya ada lendirnya, itu juga harus diambil. Biasanya saya menggunakan bulu, pelan-pelan saya ambil. Seperti ini ada lendirnya, lendir kuning kental ya, itu dibersihkan. Setelah dirasa bersih dan ditunggu kering, lalu burung dimasukkan kandang. Setelah kering, burung nanti dimasukkan kandang terpisah ya, jangan dicampur dengan yang lainnya. Setelah kering, burung saya sendirikan, lalu saya kasih obat tetraklor. Setahu saya ini penyakit pilek ya, atau ngorok-ngorok ya. Barangkali ada yang tahu ini sakitnya apa, bisa komen dan kasih tahu kira-kira obatnya apa ya lor. Mohon solusinya.